Obum, afidu. Ja, pass auf, der Bahnhof. Da könnte ebenfalls ein bissel was geboten sein. Motoran! Вперёд, товарищи! Ja, da gehen wir daher, Gerät. Здесь, товарищ командир. Ja, eh da, hä? Der kann sich noch nicht entscheiden, wo er parken mag. Und los! Там впереди едет что-то. Ja, war das der einzige Widerstand? Und los! Fahren wir! Вижу противника! Все в укрытие! На нас напали! Ziel im Visier! Vorsicht, Tiger! На нас напали! Feuer! Вижу противника! Все в укрытие! На нас напали! Angriff! Огонь! Под обстрелом! Ещё давай! Ja, Mann, hol mich in Deckung. Die Lage ist fatal. Мы под обстрелом! Ja, Ruppe. Was Sackgassen. Куда делись нападающие? Ja, das Gesindel, okay. Каков приказ? Давай, шевелись! Oh, oh. Los, Bewegung! Я жду команды. Ja, Panzer kommen. Господи, я ранен! По нас стреляют! Пошли, вперёд! Я слышу. Уничтожить! По нас стреляют! Начали! Беглым! Огонь! Я ранен! Господи, я ранен! Oh Gott, wo schießt der hin? Давай! По нас стреляют! Мы несём большие потери. Это слишком опасно. Мы под огнём! Мы несём большие потери. Los, Bewegung! Motoran! Ja, Buam. Мы под прицелом! Ein bissel hektisch. Oh Gott, schon wieder, ruckelt er noch. На нас напали! Angriff! So, die zwei Deppen da, ab damit. Jetzt hab ich allerdings, oh Gott, meinen Reparaturwagen verloren. Готов. Meine Munition, oh Gott, warte mal. Meine Munition ist geflogen. Scheiße. Я жду указаний. Das Blöde ist, auf einmal waren sie da, gell? Да. Scheiße. Вперёд, товарищи! Да. Давай, шевелись! Ja, Leute, der den Schlamassel nochmal machen. Das Blöde war, mittendrin sind dahergekommen. Von da hinten. Motoran! Du, schau mal nach. Vielleicht erwisch ich's gleich. Я жду команды. Теперь пошёл! Вижу противника! Все в укрытие! Los, Hans. Motor starten! На нас напали! Я ранен, Господи, ранен! Давай, шевелись! Mein Gott, schon wieder Wladimirow. Befehl ist fällig. Кто ещё? Oh, schau mal hier so. На нас напали! Mann, hier kommt der T-Rex daher. Что делать, товарищ командир? Давай! Wie geht's weiter? Feuer! Unter Beschuss! Держи! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Da! Ja, pass auf, das Ungetüm ist geflogen. Атака! Der kann gleich hinterherfliegen. Огонь! Давай, давай, давай! Огонь! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, schaut mal, das war die bessere Lösung. Okay, sag ich. Dann kannt ich jetzt. Ja, kannt ich da unten zuschlagen. Когда? Вперёд! Fahren wir! Вперёд, товарищи! Что делать, товарищ командир? Ja, pass auf, sieh da. Да? Ja, schick's mal da rauf. Давай, шевелись! Я ранен! Мой бок! Они ранили меня! Ja, sieh da, hä? Die Störenfriede. Здесь, товарищ командир. Слушаюсь. Wobei, S2. Шевелись! Давай! Geht mal da hinten. Mein Heiligtum. Ja, pass auf. Da unten war ein Tiger, gell? Und da hinten ist auch noch ein Panther dahergekommen. Das heißt, wir fahren erst einmal hinten rundum. Los geht's! Du, warte mal. Wie geht's weiter? Wladimirow. Los, Bewegung! Du bist Anführer. Du fährst voran. Я слышу. Pass auf. Meine Orgel. Вперёд, товарищи! Feuer frei, gell? Fahren wir! Auf alles schießen, was nach Nazi ausschaut. Okay. Ja, wie schaut's denn aus? Okay. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Du, warte mal. Когда? На нас напали! Ich muss auf der Hut sein. Мы под огнём! Mein Gott, der fährt wirklich, diese blöde Sau. Под обстрелом! Я жду команды. Противник! Всем в укрытие! Und Schuss! Attacke! Kumpel, in Deckung. Ja, der Tiger is fort. Ещё давай! Die roasen. Aber diesmal war's besser schun. Да. Начали! Вперёд, товарищи! Начали! Я ранен! Мой бок! Они ранили меня! Я ранен! Мой бок! Они ранили меня! Я ранен! Мой бок! Они ранили меня! Мы под обстрелом! Ja, is da noch was hinten? Там впереди! So. Кто-то есть! So a gschissene Pak. Die Fahrt kann losgehen. Los, Bewegung! Des is net mei. Wird eh mol Zeit. Nazis, Wachablösung. Мы под прицелом. Ja, du, wart emol. Когда? Net alles kurz und klar schießen. Machen wir uns auf den Weg. Ja, pass auf, des gheert mer, gell? Motor an! Aber des Gesindel da hinten, des stört mich a bissel. Feuer frei! Angriff! Feuer! Okay, sagt er. Die san fort. Des heißt erscht mol nochlodn. Okay. Und dann dät ich sagen, des nächste Ziel is dann da hinten. Ja, sagt's mir her, geht mir auf d'Seiten da. Слушаюсь. So, wie schaut's denn aus? Alle fit, oder wie? Да. Вперёд, товарищи! Готов. Вперёд, товарищи! Да. Шевелись! Okay, Burm. Alles bestens versorgt. Fahren wir. Dann werd ich mol den da reinschicken. Damit ich weiß, was mich erwartet. Los, Bewegung! Давай! Двигай! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Готов! Давай! Ja, pass auf, mein Bruchpilot. Wo steht noch? Мы под огнём! Ja, a Flak steht da. Das ist meine Basis. На нас напали! Da hinten ein Tiger. Ja gut, lauter so Kloazeig. Motor an! Давай! Когда? Вперёд! Я не подхожу. Los geht's! Freunde, ich komme. Pass auf, mei Orgel is aa schun do. Los, Bewegung! Мы под прицелом! Тяжёлое повреждение! Ja, Sturmtiger. Wobei, do hinten is noch mehr, gell? Do maach ich noch was auf Reserve. Kann losgehen. Wart einmal. Der Herr Sturmtiger. Ich hätt aa noch meine zwo Jagdbomber, gell? Im Fall der Fälle. Готов. Я слушаю. Да. Давай! Ja, Mann, Platzschuss. Eiskalt owwegenugelt.